Niam tij paum loj loj muaj muaj kua, kwv aim tag los tseem xav xav aim dua. Kuv tus tij laug kuj yuav tau niam tij los lawm. Kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd sib yuav tau li tsib lub hlis xwb, ces niam tij tab tom muaj ib plab me nyuam nyob rau hauv plab. Yog li ntawd, kuv tij laug no nws ho tau khiav ntawv mus ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim teb lawm, ces tso kuv niam tij tseg nrog rau kuv niam thiab kuv txiv peb nyob. Ces peb kuj yog muaj ob tug muam xwb, tab sis sij hawm no ces ob tug muam kuj mus yuav txiv tag lawm. Yog li ntawd, thaum no tus tij laug tau mus ua hauj lwm nyob rau Kaus Lim lawm thiab, ces tshuav kuv niam kuv txiv, tshuav niam tij thiab kuv peb nyob rau hauv tsev xwb. Yog li lub sij hawm thaum kuv tij laug yuav mus ces kuv niam tij yeej quaj quaj tas zog na. Kuv niam tij yeej quaj quaj hais tias kuv niam tij lub plab loj loj lawm. Tsis tag li ntawd los tsam kuv niam tij los so es tsis muaj leej twg tu kuv niam tij. Kuv tij laug kuj hais tias kom tsis txhob quaj quaj vim lub neej txom txom nyem, es kom kuv niam tij ua siab ntev. Tij laug mus li peb xyoos xwb tij laug yuav rov qab los lawm. Ces kuv niam tij yeej quaj quaj, kuv niam tij yeej tu tu siab na yom. Tab sis txawm li ntawd los kuv tij laug nws twb khiav tau ntawv tag lawm ces nws yuav tau mus. Ces thaum uas kuv tij laug yuav mus ntawd kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoos twb yuav txog 16 xyoos. Tab sis thaum ntawd ces kuv tseem ua niag neeg tsis tau ceg ntev na yom. Thiab tsis tag li ntawd los kuv yog tus tub ntxawg ces muab hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub kuv na. Ces kuv yeej tseem coj li niag me nyuam yaus. Me nyuam tub muaj hnub nyoog 15 16 xyoo no ces yeej tsis tau loj tiav hluas nraug na, muab hais kiag yeej tseem yog me nyuam yaus xwb los yeej yog thiab. Me nyuam ntxhais ces yog 15 16 xyoo ces yeej tiav tiav hluas nkauj los. Tab sis me nyuam tub no ces yog yuav kom tiav tiav hluas nraug ces yeej yuav yog muaj hnub nyoog 17 18 xyoos na. Ces thaum kuv tij laug yuav mus ntawd kuv muaj hnub nyoog li 15 xyoos yuav txog 16 xyoo xwb. Kuv tij laug hais rau kuv hais tias me ntxawg, nyob es pab niam tij ua hauj lwm thiab nawb. Niam tij tab tom muaj me nyuam sab sab thiab, qhov twg niam tij ua tsis tau ces pab niam tij ua. Ces kuv txawm hais tias aw ua li. Yog li ntawd sij hawm no kuv tij laug txawm mus ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim lawm. Ces kuv niam tij kuj nrog peb nyob xwb na yom. Thaum no kuj nyuam qhuav yuav kuv niam tij los tau tsib hlis xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub hlub niam tij heev na, niam tij ho muaj ib plab me nyuam thiab. Ces niam tij yuav nrog peb mus ua teb los kuv niam yeej hais tias nyab, koj nyob koj sab sab li thiab, mus nram teb los kev nce nce toj li thiab, tsam sab sab koj ces koj nyob hauv tsev. Nyob hauv tsev ib chim rauv taws tos peb thiab pub qaib pub npua hmo tos peb xwb. Es tsam ntsis koj mus nram teb sab sab thiab ces koj nyob koj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hlub hlub niam tij ces niam tij yeej tsis tshua nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus na. Peb daim teb nplej ces nyob deb deb nyob rau puag nram uas kwj ha xwb. Ces yog mus nram daim teb nplej ces niam tij yeej tsis tshua mus. Tab sis mas daim teb pob kws ces ho nyob rau nram qaum tsev xwb. Peb yeej ua teb pob kws tsis ntau na, peb ua ib nyuag qho pob kws nplaum tau noj xyoo tshiab xwb. Kuv tij laug mus tid lawm ces kuv tij laug hais tias peb tsawg tsawg xwb thiab ces kom peb tsis txhob ua liaj ua teb ntau ntau lawm. Teb pob kws ces kuv niam thiab kuv txiv peb lam ua ib nyuag qho tau noj pob kws tshiab tau laig dab tej xwb. Ho teb nplej los peb yeej ua tsis tshua ntau thiab na yom. Yog li ntawd thaum uas peb mus ua daim teb nplej ces niam tij yeej tsis mus na, thiab kuv niam yeej tsis pub niam tij mus, vim daim teb nplej ces deb deb tas zog. Ho yog daim teb pob kws no ces niam tij kuj mus mus thiab os. Yog li lub sij hawm thaum ntawd yus los tseem coj ib yam li niag me nyuam yaus xwb na yom. Yus tej nyiaj ntawm yus niam yus txiv mas yus tseem ua dev ntsuav thiab yog yus niam yus txiv tsis kam mas yus tseem cog cev cuag niag me nyuam yaus xwb. Ces kuv yeej coj li tus me nyuam yaus xwb na yom, ces niam tij lawv kuj txib txib yus mus hauj lwm thiab. Tej qho niam tij ua tsis tau los niam tij yeej tias me ntxawg, los nrog kuv ua ntawm no, thiab koj yog txiv neej koj muaj zog koj los ua qhov no. Mas kuv lub npe nws tsis yog hu ntxawg no na yom, tab sis mas kuv niam lawv hlub hlub kuv ces kuv yog tus tub ntxawg thiab. Ces lawv thiaj li tis ib lub npe rau kuv hais tias tub ntxawg no na yom. Hnub no mas yog lawv hlub hlub es lawv hu lawv xwb os, kuv lub npe tiag nws tsis hu li no na. Ces kuv yeej pab pab niam tij ua ub ua no thiab. Tsis tag li ntawd los peb tsev neeg ces kuv thiaj li yog tus yau lawm xwb na yom. Ces yus niam yus txiv los yeej nquag nquag txib yus, ho niam tij los yeej nquag nquag txib yus na. Tej me tij laug uas tawm tsev mus lawm los lawv yeej nquag nquag txib yus, lawv tuaj txog yus vaj yus tsev ces lawv nquag nquag txib yus. Mas ntuj, yus lam yog tej me nyuam tub xwb, yus ua hauj lwm cuag me nyuam ntxhais xwb. Vim yus yog tus me ces tsis muaj neeg rau lawv txib lawm ces lawv yeej txib yus xwb na yom. Yog li sij hawm no ces niam tij nco nco kuv tij laug na ces niam tij txawm quaj quaj. Niam tij nrog kuv tij laug tham ces niam tij quaj quaj, niam tij hais tias niam tij nco nco tij laug es niam tij twb tsis xav nrog peb nyob kiag, niam tij twb tsis paub nyob. Es ntshe niam tij yuav mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Es thaum twg yog tias yuav yug me nyuam ces niam tij mam rov qab los nyob tom tsev no xwb. Kuv tij laug txawm rau niam tij hais tias koj txhob ua li ntawd nawb, kuv los yeej hlub hlub koj kawg, koj tsij ua siab ntev nrog niam thiab txiv nkawd nyob ntawm koj. Txawm koj yuav mus nrog niam tais yawm txiv nyob los koj tsuas yog mus ua qhuas lawm xwb. Koj mus nrog lawv nyob tej zaum lawv yeej hlub hlub koj kawg. Tab sis mas kuv tsis xav pub kom koj mus nyob li ntawd tsam tsis zoo na yom. Es kav liam koj ua siab ntev nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ua ib siab nawb mog, kuv yeej paub hais tias koj tseem nco nco koj tsev neeg, koj nco nco koj niam koj txiv. Koj los yuav tau kuv los kuv ho khiav tuaj deb deb lawm thiab, tej zaum koj yeej kho kho siab nco nco kawg. Tab sis mas koj los yuav kuv lawm ces li cas los koj yeej yuav tau nrog kuv tsev neeg nyob mus kom tag ib sim neej. Koj mus tom koj niam koj txiv ces koj tsuas yog mus ua qhuas lawm xwb. Es kav tsij nrog kuv tsev neeg nyob, koj xav nyob los koj yuav tau nyob, koj tsis xav nyob los koj yuav tau nyob. Es ua siab ntev nyob, nyob ob peb hnub ces koj tsw lawm. Ces thaum no kuv txawm hnov niam tij tham xov tooj li no ces kuv txawm qhia kuv niam. Kuv niam hais rau kuv hais tias yog los mas niam tij tsis xav nrog peb nyob, vim aib los aib mus hauj lwm deb deb lawm thiab. Qhov twg ua tau los kav tsij pab niam tij ua nawb, niam tij plab loj loj, niam tij sab sab lawm. Peb poj niam ces tsis hais leej twg, yog hais tias muaj ib plab me nyuam tsis muaj tus txiv ces yeej tu tu siab thiab kho kho siab kawg. Es nruab hnub koj txiv wb mus ua teb lawm, koj lawb ntawv los txog ces los pab niam tij ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev thiab, es niam tij thiaj li tsis kho kho siab thiaj tsis nco nco aib. Ces kuv hais tias ua li ntawd. Yog li lub sij hawm dhau mus zuj zus, thaum no niam tij nws kuj los yug nws tus me nyuam lawm. Nws los yug nws tus me nyuam lawm ces kuv niam kuj pab pab tu thiab na yom, kuv niam yeej los nyob kiag hauv tsev tu. Kuv niam los nyob ces thaum no niam tais ho tuaj thiab lauj, niam tais ho tuaj thiab ces niam tij ho los so rau lub niag caij hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tab tom hlais nplej tag, muab cov nplej sau los twb tsis tau ntaus na yom. Ces lawv ho twb yuav noj peb caug rau lub hli ntawd thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej maj maj tas zog li na. Ces kuv niam txawm los tu niam tij tau li plaub hnub xwb ces niam tais tuaj lawm. Niam tais tuaj lawm ces kuv niam thiaj hais tias, Ob, maj dhau lawm ces niam poj cuag twb tuaj lawm. Ces cia niam poj cuag nrog koj nyob es koj txiv wb yuav mus muab cov nplej ntaus tsuag tsuag kom tiav es thauj los tsev tsam ib ntsis yuav noj peb caug ces peb tsis yeej. Ces niam poj cuag kuj hais tias, Kav tsij mus los mas, kuv twb tuaj lawm ces kuv mam li tuaj saib nws. Nej muaj hauj lwm maj maj thiab ces kav tsij mus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug txawm rov qab mus ntaus nplej lawm na yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ntaus nplej ces nkawd yeej ntaus nruab hnub hmo ntuj tib si na. Tab tom yog uas lub sij hawm hli tawm thiab na yom. Hli tawm thiab ces hmo ntuj ces qaim qaim hli ces nruab hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej ntaus ib hnub ib hnub. Hmo ntuj los nkawd yeej los ntaus nplej ib tag hmo ib tag hmo li. Ces twb 12 moos ntawd ces nkawd mam li pw, pw kaj ntug sawv los noj tshais tag nrho xwb, ces twb rov qab mus ntaus nplej dua lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd khwv khwv tas zog ces kuv niam thiaj rau kuv hais tias, Me ntxawg, koj los txog tsev tav su ces koj los mus ua zaub rau niam tij noj na. Koj los mus ua zaub rau niam tij noj, thiab los mus tu niam tij, es los mus nyob twj ywm hauv tsev, koj txhob mus lees lees lawm. Es tej thaum niam tij yuav txib koj mus dab tsi los thiaj li txib tau. Kuv hais tias, Aws, ua li ntawd. Ces niam tij tus niam tais kuj tuaj nrog niam tij nyob tau li tsib hnub xwb ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Sij hawm no ces kuv niam nkawd maj maj thiab ces niam tij thiaj tias, Niam, kuv los twb tsis tshua sab, twb sawv tau lawm thiab muab me ab da dej tau lawm. Ces txiv neb maj maj li, neb kav tsij mus neb na, neb kav tsij mus neb, txhob txhawj txog kuv. Tav su tej me ntxawg twb los thiab ces kuv mam li txib me ntxawg ua su kuv noj. Me ntxawg ces tej hnub nws twb tsis tshua kawm ntawv thiab, ces me ntxawg yeej nyob hauv tsev ntau xwb, nws twb tsis mus lees lawm ces muaj dab tsi kuv mam li txib nws. Kuv niam thiaj hais rau niam tij tias, Nyab, koj tsis txhob tu siab os. Tsis txhob tu siab hais tias yog kuv tsis hlub koj kuv thiaj tsis los tua koj. Koj pom ntsoov hais tias koj txiv wb maj maj, wb khwv khwv wb rawm rawm li, tsam ib ntsis no peb coj peb tsis yeej, es koj los ho txhob tu siab rau kuv thiab. Niam tij hais tias, Niam, kuv niam tu siab dab tsi na? Kuv yeej tsis tu siab li os. Yog li ntawd dhau ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug txawm rov qab mus ntaus nplej, mus thauj nplej lawm na yom. Ces lub sij hawm dhau zuj zus thaum no niam tij twb puv hli, ces peb twb noj peb caug tag, twb yuav rov qab txog lub caij mus luaj teb dua. Ces sij hawm no kuv tus tij laug na yom, nws kuj xov tooj los. Ces nws txawm los hais rau kuv niam tias, Me, xyoo no nyab los muaj me nyuam me me lawm thiab, kuv tuaj deb deb lawm thiab, kuv tsis xav pub nyab khwv khwv na. Es nej txhob ua teb ntau ntau lawm, nej los twb tsis muaj pes tsawg leej thiab. Kuv mam li ua zog tim no ces kuv mam li xa nyiaj los yuav me ntsis me ntsis rau nej noj xwb, es nej los ho txhob khwv khwv lawm thiab. Kuv niam txawm tias, Me tub, koj txiv wb los laus laus lawm, wb yeej tsis xav khwv kiag li os, wb yeej tos ntsoov lo lus koj xwb. Yog li ntawd xyoo no nyab los muaj me nyuam lawm thiab, koj tsis pub nyab khwv thiab ces peb tsis ua teb ntau lawm. Ces txawm los mus txog rau xyoo no peb kuj ua ib nyuag qho teb nplej thiab rov qab ua ib qho niag me nyuam teb pob kws, teb pob kws nplaum xwb na yom, ua kom tau noj tau laig dab xwb na. Ces muab hais kiag peb yeej tsis tshua khwv pes tsawg na. Thaum no ces niam tij txawm txib txib kuv, kuv yog ib tug me nyuam tub los niam tij yeej muab kuv saib cuag li ib tug me nyuam ntxhais, yeej txib kuv rau ub rau no. Kuv ces ua hauj lwm rau niam tij ces yeej khiav khawv khuav rau ub rau no xwb ntag. Tej qhov sib sib xwb los niam tij yeej txib kuv. Xus mus tias niam tij zaum ntawm qhov cub, niam tij yeej tab txib kuv hais tias, Me ntxawm, mus nqa me aib lub ris los seb. Nyuam qhuav mus nqa los txog ntua tam sim, Me ntxawm, nqa me aib lub ris no coj mus zawv. Nyuam qhuav zawv tau tag nrho los txog tam sim, Me ntxawm, los puag me ab seb. Puag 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 me ab, nws mus hauj lwm los nws tsawv nkaus me ab, txawm siv txib kiag yus toj thiab ntag. Me ntxawm, koj muab lub lauj kaub coj los mus rhaub rau hauv no, kuv yuav muab me ab la dej lawm. Nyuam qhuav muab lauj kaub rhaub dej kiag rau hauv xwb mas cuag li nws yeej nyob tsis tau kiag li mas, tseem siv txib kiag yus toj lawm thiab. Me ntxawm, muab dej rhaub rau hauv koj es koj mus nqa me ab lub phiab los, nqa me ab lub phiab los koj mus rhaub peb caj ris tsho tod los rau ntawm no. Mas nws txib qhov tag txib qhov tuaj, yus twb ua tsis tau tag qhov nws txib, nws twb txib yav tod lawm. Yus ua ua tag yam ntawd yus mus ua yam tod, nws twb tias yog koj ua tag ntawm koj ces koj ua yam no thiab. Mas kuv niam tij nws yog ib tug neeg txib tau tau neeg na. Muab hais lo lus zoo ces hais tias nws txib txib tau neeg, muab hais lo lus phem ces hais tias nws nyiam nyiam xeeb neeg no na yom. Ces kuv tij laug mus lawm ces kuv yeej tab ua hauj lwm rau niam tij tas mus li, yeej tsis tau zoo nyob li lauj. Yus laib kiag ntawd los xwb ces nws yeej txib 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 yus, cuag kuj hais tias twb noj hmo tag yus twb mus pw lawm, los nws haj tseem txib txib yus thiab. Tej thaum yus twb pw pem txaj lawm, mas nws haj tseem tias, Me ntxawm, koj tau tsaug zog? Koj tsis tau tsaug zog ces los zov me ab ntawm no. Tias, Es koj mus dab tsi? Nws hais rau yus tias, Kuv yuav mus hauv nab mos. Mus los txog ntua xwb siv, Me ntxawm, koj ho ua kiag qhov no rau kuv ces koj mam li mus pw. Mas kuv niam tij mas txib txib tau neeg na yom. Ces kuv yeej tab ua hauj lwm rau niam tij tas mus li, ces thaum ntawd kuv tseem chim chim tau. Ces kuv hais rau kuv niam tias, Niam, kuv mas dhuav dhau, kuv tsis xav nyob tsev li. Nyob tsev mas niam tij mas txib txib kuv khoo khoo kuv xwb. Kuv niam hais rau kuv tias, Ab, me tub, hais dab tsi koj na, txhob hais koj rau niam tij hnov na, tsam niam tij chim na. Tij laug twb tsis nyob lawm, niam tij twb tsis muaj leej twg txib lawm as. Es koj tseem me yau thiab, koj yog tus yau niam tij thiaj li zoo txib koj. Es txib heev me ntsis los ua siab ntev thiab txhob chim chim thiab. Kuv tias, Ho yog txib tau neeg dhau, kuv ces yeej ua nws cov hauj lwm tsis yeej li. Kuv niam hais rau kuv hais tias, Kav tsij ua mas, koj los twb suav hnub suav hmo loj zuj zus lawm thiab. Koj zov xyoo no xwb ces lwm xyoo ces koj tsis laib zov lawm, lwm xyoo koj tiav hluas nraug lawm ces koj tsis laib zov lawm. Yog li lub sij hawm txawm dhau los mus zuj zus, thaum no niam tij tus me nyuam twb muaj li ib xyoos lawm. Tab sis mas thaum ntej niam tij txib txib kuv ces niam tij yuav mus txoj kev twg los niam tij yeej tab coj kuv mus. Thiab niam tij muab kuv saib zoo ib yam li kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb na yom. Thaum no kuv twb muaj hnub nyoog li 16 xyoo lawm, kuv qau twb tawv tawv lawm na. Hmo ntuj yus pw ces yeej npau suav nrog hluas nkauj pw na yom. Thaum ntej mas kuv tsis paub xyov lawv tu zoo cas na, kuv niag ua me nyuam yaus rau kuv niam thiab kuv txiv na yom, ces kuv yeej loj lawm. Tab sis mas kuv yeej tsis tau xav txog qhov tham hluas nkauj li os. Tab sis qhov qau tawv no ces nws tshwm sim nws los ees na yom, tsis yog yus xav xav es nws thiaj li tawv na. Yus thiaj tsis tau xav kiag na yom, yus pw pw txog tsheej tag hmo es xyov ua cas nws ho txawj tawv nws li thiab. Hnov los ris ntub ntsuav ces yus ruam ruam yus tsis paub ces yus tseem xav tias tsis yog kuv tso zis saum txaj los cas. Yus sawv tsees los mus xuas tsuag tsuag xuas tsuag tsuag, ces ua cas ho tsis ntub thiab, ces yus lub ris xab li ho ntub tag. Ces thaum ntej ces kuv pheej ua no na yom, ces kuv tsis paub kiag ces kuv pheej tias ua cas txawv ua luaj. Txawm dhau ntawd los mus ces hmo ntuj ces xyov ua cas kuv rab qau nws pheej tab tawv na. Kuv rab qau nws pheej tab tawv tawv tas zaj tas zog. Ces yus hnov los ces ris xab li yeej tab ntub tag na. Thaum yus pw yus pheej npau suav tias yus qau tawv tawv yus aim hluas nkauj hnov los ris ntub tas. Tab sis thaum yus hnov kiag los yus rab qau ho twb tuag lawm, es yus ho twb rov qab nyob yus li qub, ces yus tsis paub qhov no kiag os. Yog li ntawd peb tseem mus kawm kawm ntawv na yom, mus kawm ntawv ces peb kawm vib xav xis vab na yom, vib xav xis vab no ces yog kawm txog uas yus lub cev na, poj niam lub cev thiab txiv neej lub cev. Yog li ntawd peb txawm kawm kawm ces ib pliag peb kawm ntawv tag ces xib fwb thiaj li piv rau peb hais tias txiv neej ces txiv neej pheej nyiam nyiam feem piaj no na yom. Npau suav los ris pheej ntub tag ces thaum no xib fwb mam li qhia ces kuv mam paub tias o, yog yus rab qau tawv tawv thiaj zoo ntawd xwb. Mas ntuj, kuv tsis paub lawv tus txiv neej xyov zoo cas tab sis thaum ntawd ces kuv ces thiaj txawj ruam tiag tiag. Kawg yus qau tawv yus hnov los ris ntub tag yus tab xav tias yus tso zis hauv ris, es yus xuas tsuag tsuag twb tsis ntub thiab es yus cav ntshai na yom, cav ntshai tias cas yuav ris ho ntub. Ces txawm dhau li ntawd los mus kuv rab qau ces hmo ntuj pheej tawv tawv tas zog. No niam tij pheej tseem muab kuv saib zoo niag me nyuam yaus xwb ces niam tij pheej tab coj kuv mus ub mus no na yom. Ho tej thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob hauv tsev lawm los niam tij yeej nyiam hnav cov niag ris tsho luv luv pw. Niam tij tus me nyuam twb muaj ib xyoos tau lawm, tab sis mas kuv tij laug nws nyob tim ub ces nws tsis pub kuv niam tij txiav mis na yom. Hais tias mis xwb kav liam yog tseem muaj kua ces cia me nyuam nws noj nws. Yog li ntawd ces kuv niam tij yeej tseem muab mis rau me nyuam noj na, muab mis rau me nyuam noj tab sis mis kuj tsis tshua muaj kua pes tsawg lawm, vim me nyuam loj loj lawm ces mis yeej tsis tshua txaus noj na. Ces sij hawm thaum kuv niam tij pub mis rau me nyuam mas niam tij plhws kiag ob sab mis dawb paug los, muab ib sab cev kiag rau me nyuam noj, ib sab ces niam tij txawm los muab niam tij sab me tes zuaj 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 mis, zuaj cov kua mis kom uas cov kua mis tawm na yom. Thaum no yus pom niam tij zuaj mis mas yus rab qau tawv tawv tas zog. Yus xav tias ua cas niam tij pheej zuaj niam tij mis, puas muaj ib hnub twg yus tau mus zuaj tej me hluas nkauj tej mis zoo ib yam ntawd thiab. Ces niam tij thiab tij laug nkawd kuj sib nrug los tau ntev lawm, ces niam tij thiaj nrog tij laug tham. Niam tij mas yeej nrog tij laug tham txhua txhua hmo li na yom. Ces niam tij txawm hais rau tij laug tias, koj txiv, kuv nco koj tiag tiag. Kuv tus tij laug los nws yeej hais rau niam tij tias, koj niam, kuv twb yeej nco koj thiab os. Ces tij laug txawm hais rau niam tij hais tias nco nco lawm kom muab rau tij laug saib no na yom, seb puas zoo li qub lawm. Ces niam tij kuj hais tias muab los muab xwb, ces niam tij thiaj li hle ris tsho na yom. Ces peb lub niag tsev mas yog tsev xov ntoo xwb os, ces yeej khoob khoob tej lub qhov tsev na yom. Ces kuv txawm hnov niam tij tham no ces o, kuv pw hoob sab tod xwb, niam tij mas yeej tham nrov tsawv thiab, hmo no ces niam thiab txiv nkawd tsis nyob lawm. Ces kuv los xav xav pom niam tij lub cev thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li xauj qhov tsev na. Kuv xauj qhov tsev ces niam tij txawm hle tsho rau tij laug saib, tab sis niam tij ob lub mis ces kuv yeej pom pom lawm na yom. Vim niam tij yeej pub pub mis rau me nyuam ces kuv yeej pom pom niam tij ob lub mis lawm. Tab sis cas zaum no niam tij hle kiag tag nrho niam tij lub tsho ces niam tij ob lub mis yeej tsis tshua muaj kua los ces tij laug txawm hais rau niam tij hais tias, cas koj lub mis dub dub tsis zoo qub lawm. Niam tij tias, thaub, hais dab tsi koj na, me nyuam kaw tau ib xyoos ntau no cas tsis dub na. Ces kuv tus tij laug thiaj tias, me, pom koj no kuv nco nco koj heev, kuv muab dab tsi rau koj saib. Ces tij laug thiaj li rau hlo tij laug rab qau los mus rau niam tij saib. Ces tij laug hais rau niam tij tias, koj niam, kuv ncaim koj tau tuaj ib xyoos ntau no lawm, es kuv nco koj tiag tiag, kuv ua los tau ib xyoos ntau no lawm, koj sim saib no mas. Txhua txhua hmo ces nws yeej zoo li no tas li xwb tiag. Niam tij hais tias kuv los twb nco nco koj thiab, ua siab ntev tshuav ib xyoos ntau xwb ces koj twb los lawm. Ces kuv tij laug tias koj niam, xyov yuav ua cas, cas kuv nco koj tag npaum. Es nruab hnub hmo ntuj los kuv yeej xav txog koj tas mus li, thiab kuv nco wb tus me nyuam heev. Tshwj xeeb tshaj yog kuv nco koj. Ces niam tij kuj hais tias kuv los yeej nco nco koj ib yam nkaus thiab. Ces thaum no nws txawm hais tias me, muab nram rau kuv saib hos, muab nram rau kuv saib seb puas zoo li qub lawm mas kuv nco nco heev. Niam tij tias ub, tsam muab rau koj saib koj nyob tsis tau. Kuv tij laug hais tias ho yuav ua li cas los kuv yeej nyob tsis tau los. Peb tuaj nyob no ces Kaus Lim yeej tsis pub peb nyob, yeej tsis pub peb pw ua ke. Txawm ob leeg nyob kiag lub tsev los nyias yeej ua nyias zaub mov noj, nyias yeej pw nyias txaij. Lawv twb tsis pub peb nyob ua ke, tsis pub peb pw ua ke, es twb tsis muaj leej twg. Txawm koj muab rau kuv saib los kuv yeej nyob tsis tau, koj tsis muab los kuv nyob tsis tau. Txhua txhua hmo txhua txhua zaus kuv rab qau tawv kuv yeej tau pab kuv tus kheej tau mus li xwb. Es muab rau kuv saib thiab kuv pab kuv tus kheej kom kuv ho nyob tau. Ces niam tij thiaj tias muab los muab thiab, ces niam tij txawm nrhab ceg. Niam tij nrhab ceg ces niam tij txawm tsom rau tij laug saib na yom. Ces thaum no ces kuv txawm pom niam tij ua li no. Ces niam tij tias tos me me aib, tos kuv mus kaw qhov rooj tso. Yog li ntawd niam tij los mus liaj kiag qhov rooj rau. Ces niam tij hle ris tsho tag nrho nyob tib tug me liab qab ploog. Ces niam tij pheej zuaj mis zuaj paum rau tij laug saib. Ho tij laug los pheej tab hlob qau rau niam tij saib, ces thaum no kuv txawm pom. Kuv txawm tab pom li ntawd ces ua rau kuv nyob tsis taus thiab lauj. Thaum no kuv mam paub kiag hais tias, ub, yog yus rab qau tawv tawv ces ntshe yuav tau hlob yus rab qau pab yus tus kheej. Ib txwm yus tsis paub hais tias yog qau tawv yuav pab yus tus kheej na yom. Qau tawv ces yus cia nws tawv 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 li ntawd ib pliag ces nws rov qab zoo nws lawm xwb. Ces thaum no kuv mam li paub hais tias yog qau tawv ces yuav tau hlob pab yus tus kheej. Txawm txij li ntawd los ces kuv yeej tab pab kuv tus kheej na. Kuv pab kuv tus kheej ces niam tij pheej nrog tij laug tham tham, ces nkawd pheej tham txog txoj niag kev sib ua nyob rau saum txaj saum chaw. Ces kuv rab qau los tawv tawv thiab los thaum no kuv paub hais tias niam tij paum tawv tawv lawm. Ces ib zaug ntawd niam tij txawm nrog tij laug tham tham na yom. Nrog tij laug tham tham tag ces nkawd twb tham tag nkawd twb muab xov tooj tua lawm. Los ua cas niam tij pheej tsis tsum li, niam tij pheej cev tes lig niam tij lub paum thiab. Ces niam tij muab niam tij sab tes sib sib zog tshum tshee mos nyoos. Ces kuv paub hais tias niam tij paum tawv tawv heev, niam tij nyob tsis tau lawm. Ho kuv rab qau los yeej tawv tawv nyob tsis tau thiab. Yog li niam tij yeej liaj qhov rooj tib si lawm. Ces kuv thiaj li mus khob khob niam tij qhov rooj na. Kuv mus khob khob niam tij qhov rooj sij hawm ntawd kuv hnav tib lub ris kib las xwb. Ces thaum kuv rab qau tawv tawv ces kuv lub ris nws su loj loj tas zog na. Ces niam tij qhib kiag qhov rooj rau kuv. Ces niam tij ntsia kiag kuv rab qau ua cas tib rab me tawv tawv. Ces niam tij rov qab kaw kiag qhov rooj rau. Kuv rub kiag tau lub qhov rooj. Ces kuv txawm sib sib zog qhib, niam tij sib sib thawb rau hauv. Kuv rau niam tij tias niam tij, ua cas tij laug neb twb sib tham tag los koj pheej tsis tsum li? Es puas yog hais tias koj xav xav sib aim? Kuv twb xav xav sib aim thiab, muab rau kuv aim ib teg. Niam tij rau kuv tias tsum na, li cas los kuv tsis kam rau koj ua. Leej twg kom koj los xauj koj tij laug wb? Ces kuv tias tsuag mas niam tij, koj saib no kuv rab qau twb tawv tawv no lawm, koj tsis kam rau kuv ua ces kuv qhia niam thiab txiv nkawd ntag hos. Mas kuv yog tus tub ntxawg nkawd hlub hlub kuv mas ib qho ob qho los kuv yeej yuav qhia niam thiab txiv xwb na yom. Thiab xyov ua cas yus twb loj loj lawm los yus tseem coj li niag me nyuam yaus xwb tiag. Ces niam tij tsis kam lauj, ces kuv txawm tias niam tij, tsuag tsuag muab kuv aim ib teg xwb es kuv mam tsis qhia tij laug, thiab kuv mam tsis qhia leej twg. Ces niam tij tsis kam ces kuv thiaj li rho loo kuv rab qau tawm plaws na yom. Tawm plaws ces kuv txawm hlob hlob thiab kuv txawm kov kov kuv rab qau, kuv rab qau yeej tib rab me loj loj, taub hau qau ces yeej pam thawj laus tib rab me tawv tawv ntag na, leeg mas tawm ntsuab xiab xwb. Ces kuv tias niam tij, kuv rab qau tawv tag mus no koj tsis muab rau kuv ua kuv yuav cas pw dhau hmo no. Tij laug xav tias tij laug qau tawv tawv los tij laug nyob deb deb koj mas, es kuv qau tawv tawv kuv twb nyob ze koj ces muab rau kuv aim. Ces thaum niam tij pom kiag kuv rab qau ces niam tij thiaj tias ua los ua, yog koj qau tawv mas koj ces ua, tab sis koj ua tag koj txhob qhia leej twg na. Yog tias xav xav ua ces los ntawm no. Ces niam tij txawm mus pw kiag rau saum txaj. Niam tij yaws kiag niam tij daim tiab rau kuv, kuv thiaj li nce hlo rau saum niam tij plab. Ces zoo li kuv qau tawv tawv thiab tab sis kuv tseem tsis tau sib ua dua. Yog kuv hais rau niam tij tias kuv twb tsis txawj ua es kuv twb tsis tau ua dua. Niam tij hais rau kuv hais tias tsij kiag koj rab qau kom nkag hauv no, ces sib sib zog nthawv xwb no mas nim ua nyuaj cas na. Ces kuv pheej hais rau niam tij tias es kuv tsis txawj ua, es tsam kuv tsis txawj nthawv. Niam tij hais rau kuv tias ntuj, sib ua no xwb tsam tsis txawj ua thiab. Tsij kiag qau kom nkag rau hauv ces nthawv tub ntws nthawv tub ntws xwb mas. Sib ua no xwb nim nyuaj. Niam tij hais no rau kuv na yom. Ces kuv thiaj li tau ua raws ib yam niam tij hais, kuv thiaj li tsij kiag kuv rab noov nkag nplho rau hauv. Thaum kuv tsij kuv rab qau nkag nplho rau hauv lawm, ces kuv hnov hais tias ua cas daig nrheev na yom. Daig nrheev ho zoo zoo nyob ces kuv tsij kiag rau hauv ces kuv tias es ua cas. Niam tij tias nthawv tsuag tsuag nthawv tsuag tsuag. Thawj thawj zaug xwb mas yus tsis txawj aim poj niam thiab mas yus tsis paub nthawv kiag, mas yus tseem nthawv tau tej tug niag txhav txhav na yom. Niam tij rau kuv tias ho yog ua cas koj tsis paub aim paum kiag li os. Kuv tias nyuam qhuav yog kuv thawj thib, kuv tsis paub nthawv. Kuv txawm muab niam tij nthawv na yom. Nthawv ces cas zoo zoo nyob tas zog tas zog li los. Thawj zaug aim paum no mas zoo nyob tiag tiag. Kuv aim kiag pab mam hais tias peb plaub nas this ntawd xwb, ua rau kuv hnov hais tias zoo kuv cov zis yuav los na yom. Thaum ntawd mas zoo zoo nyob na yom. Zoo zoo nyob ces kuv muab niam tij xoom ceev ceev xoom ceev ceev ces kuv txawm tias niam tij, kuv cov zis yuav los lawm, niam tij, kuv cov zis yuav los lawm. Thaum ntawd mas yus ruam yus cov phev yuav los, yus tsis paub na yom. Ces yus tab hais tias yog zis yuav los ces niam tij tias ua tsuag tsuag ua tsuag tsuag. Ces kuv tias ua zoo nyob tiag tiag li, yog kuv cov zis yuav los lawm. Ces kuv xav tias tham tseeb zoo nyob tag npaum no tso zis kiag rau hauv niam tij lub paum seb. Kuv muab nws nthawv ceev ceev ua rau kuv cov phev txawm txuas rau hauv nws lub paum ntag. Ces niam tij muab kuv thawb ntiag na. Niam tij muab kuv thawb ntiag ces niam tij sawv tsees. Niam tij sawv tsees ces kuv cov phev hauv niam tij lub paum nws los kiag na yom. Ces niam tij muab phuam so tsuag tsuag ces niam tij txawm ncaj qha rau nram hoob nab. Ces niam tij mus ntxuav tsuag tsuag niam tij lub paum, niam tij cev tes tob tob rau hauv ces niam tij mus lij mus kaus cov phev ntawd tawm tag. Thiab niam tij pheej txua dej rau niam tij lub paum ces niam tij los txog niam tij hais rau kuv hais tias, ua cas koj ruam ruam na? Los zaus koj txhob ruam ruam na. Tsis yog zis yuav los, koj cov phev yuav los xwb. Thaum twg yog hais tias zoo li ntawd yuav los lawm, ces koj tso kiag rau saum kuv lub pawj, koj thau kiag koj raj qau tawm, es koj tso rau saum kuv lub pawj xwb es thiaj tsis muaj me nyuam. Koj tso no tsam ib pliag tij laug twb mus thiab tsam koj muab kuv aim muaj me nyuam ces tij laug tsis zoo siab. Kuv tias es niam tij, kuv twb tsis paub ne, es cov ntawd yog kuv cov phev ntag. Niam tij tias hais tsis mus, cov ntawd ces yog koj cov phev nws yuav los lawm. Yog li ntawd kuv muab niam tij aim tag thawj teg ces zoo zoo nyob. Kuv muab niam tij aim tag ces kuv txawm mus pw lawm. Sawv ntxov los ces niam tij los ua tshais ces kuv sawv los twb pom kev lawm. Kuv sawv los zaum tib pob plaub ntxhov ntxhov rau ntawm uas qab cub na yom. Ces hnub ntawd yog hnub vas xaum thiab kuv tsis kawm ntawv ces niam tij rau kuv tias me, sawv los lawm ces ntxuav muag tej thiaj tsis nkes nkes pab mus pub qaib pub npua thiab mas. Kuv txawm tias niam tij, es rov qab sib ua rau teg ntxiv. Niam tij tias tsum na, twb kaj ntug lawm thiab txhob hais li koj lawm, tsam pliag neeg tuaj hnov. Kuv tias niam tij, es kuv rab qau tawv es kuv nim nyob tau os. Leej twg kom nag hmo koj muab rau kuv ua no? Kuv twb tsis paub hais tias kev sib ua zoo nyob tag npaum ntawd, es koj muab kuv ua zoo nyob kuv twb nyob tsis tau lawm, ces kuv rov qab ua koj dua. Ces niam tij tsis kam li ces kuv txawm taij taij niam tij, kuv tias koj tsis kam ces kuv qhia niam thiab txiv nkawd, thiab kuv mam hu kiag xov tooj ntawm no mus qhia tij laug ntag, hais tias nag hmo wb sib ua tag lawm. Ces niam tij ntshai ces niam tij txawm tias hov yauj, ua cas yuav ua me nyuam yaus cuag li koj na, xav ua ces los ua los mas. Niam tij kaw tsuag tsuag qhov rooj txuas qhov rooj tag rau ntag. Ces niam tij wb nkag nplho rau ntawm txaj qhua. Niam tij txawm mus khoov kiag li niag aub ces niam tij txawm tias ua ces ua, ua tsuag tsuag. Kuv tias ua es kuv niam txawj ua li no. Niam tij tias hle tsuag tsuag kaub ris ces tsij kiag qau nkag rau hauv xwb mos. Ces niam tij mas yeej yog tug neeg heev tsawv thiab ncauj ntau tsawv thiab na yom. Ces niam tij tseem hais no ces kuv thiaj thau kiag kuv rab qau tib rab me kub lug, kuv coj mus tsij kiag rau niam tij lub qhov paum. Ua cas kuv xav hais tias aim tom pob tw tuaj es aim tsis laib no na yom, kuv tsij qau kiag ua cas qau nplua npleev nkag nplho rau niam tij paum ntag. Ces thaum no kuv tuav nkaus niam tij lub duav nqi ces kuv txawm muab niam tij aim ntag lauj. Muab niam tij nthawv ceev ceev tas zog ces kuv txawm tias kom ua kiag thaj xub ntiag. Niam tij pw kiag ntxeev tiaj, pw Pw kiag ntxeev tiaj tib lub me paum uas loj loj, ho lub qhov kuj tseem me thiab. Tib lub me paum ntxi lus ntawd rau kuv xwb ntag. Qhov mas dub nciab rau pem, kuv thiaj tsij kiag kuv rab qau nkag plho rau. Ces kuv kev aim kev cev tes los mus zuaj niam tij ob lub mis ces zoo zoo nyob thiab ces niam tij hais rau kuv tias sib sib zog nthawv mas sib sib zog aim thiaj zoo nyob. Sib sib zog ua mas ua kom siv kom tag nrho koj lub zog, sib sib zog nthawv. Kuv twb sib sib zog nthawv nrov nplij nplij nploj nploj kawg nkaus kawg nkaus pob qau lawm los niam tij yeej tseem hais rau kuv tias kom sib sib zog thiab nthawv ceev ceev thiaj zoo nyob. Kuv muab niam tij aim ceev ceev tas zaj tas zog na, muab niam tij aim nrov nplij nplij nploj nploj ntag. Thaum no kuv aim niam tij tag nrho, ces kuv tho hlo kuv rab qau tawm ces niam tij rov qab muab kuv cem. Niam tij hais rau kuv tias, kuv twb tias kom koj txhob tso rau hauv ne, ua cas koj tseem sim rov qab tso rau hauv lawm? Kuv tias es kuv twb thau tsis yeej es kuv paub tias los no es zoo li los ces kuv twb thau tawm plaws xwb tab sis mas ua cas twb tag lawm es twb tsis los lawm. Ces niam tij hais rau kuv tias yog koj tias tsuam rau hauv los muaj ib hnub twg ces kuv yeej kawg muab koj tus me nyuam xwb. Ces dhau li ntawd los ces niam tij txawm mus xav tshuaj na yom. Niam tij mus xav tshuaj ces niam tij yeej qhia kuv niam thiab ces kuv niam thiaj tias nyab, aib tsis nyob es tsis tas xav tshuaj li mas, tsis tas xav tshuaj li, nyob li koj xwb os, twb tsis muaj neeg yug pw, niam muaj me nyuam tau os. Ces niam tij thiaj tias niam es kuv hnov kuv tus niam laus rau kuv, kuv tus niam laus yuag yuag ib yam kuv thiab. Es ua cas kuv tus niam laus mus rau koob tag kuv tus niam laus cia rog rog lawm. Kuv niam laus rog rog zoo nkauj lawm kuv ntshaw ntshaw rog. Kuv niam niaj hnub nrhiav tshuaj qab los noj los ua cas kuv rog tsis taus kiag. Es kuv xav xav kom kuv rog ces aib twb mus thiab ces cia kuv mus xav tshuaj, xav cov tshuaj kom txhob muaj me nyuam ntawd seb kuv ho pom rog ib yam li kuv niam laus. Kuv mas ntshaw rog tiag tiag. Yog tias aib nyob ces tej zaum aib yeej tsis pub kuv xav thiab tab sis aib twb mus lawm ces cia kuv xav aib los txog ces wb rov qab muaj me nyuam xwb. Ces kuv niam thiaj tias yog kawg cov tshuaj ntawd mas nyob ntawm tej tug ntxim xwb os nyab os. Cov ntxim ces rog rog na, cov ntxim ces nws yuag yuag os. Ces niam tij thiaj tias es kuv tus niam laus los yuag yuag ib yam kuv thiab tab sis mas nws mus rau koob tag, es nws cia li rog rog no mas qab qab tuaj tsis zoo nkauj lawm es kuv ntshaw heev. Ces kuv niam noj tshuaj qab los npaum twg los ua cas kuv rog tsis tau kiag. Ces ntshe kuv yuav mus xav thiab kuv niam kuj tias nyob ntawm uas tus nyab xwb. Ces niam tij los yeej hu mus qhia tij laug tib si hais tias niam tij yuav mus xav tshuaj li ntawd, es kom niam tij rog niam tij zoo nkauj. Ces tij laug los kuj hais tias mus los mus xwb thiab ces niam tij thiaj li mus xav tshuaj na yom. Mus xav tshuaj ces niam tij mus xav tshuaj tag kuv twb tsis paub tias niam tij mus xav tshuaj. Ces niam tij xav tshuaj tag ces los tau ob hnub ces niam tij txawm rau kuv tias, me ntxawg lauj, koj xav ua kuv ces los ua lauj, zaum no ces koj xav ua li cas los ua, ua npaum cas los tsis muaj me nyuam lawm. Koj xav tso rau hauv los tso. Kuv tias niam tij, cas koj hais koj, es yog cas ho tsis muaj lawm? Niam tij hais rau kuv tias tsis muaj ces tsis muaj xwb. Kuv tias niam tij, yog koj tsis qhia kiag kuv ces kuv ntshai tsam ib pliag kuv muab koj aim, koj muaj me nyuam thiab tij laug muab kuv tua ces kav liam kuv tsis ua koj lawm. Es kav liam kuv twb loj txawj tham hluas nkauj lawm thiab kuv mam li mus tham hluas nkauj mam li mus aim hluas nkauj xwb. Cov hluas nkauj nyob rau tom peb tsev kawm los tib co zoo zoo nkauj, tib co tseem muaj mos xwb. Ces niam tij rau kuv hais tias twb yog kuv xav tshuaj kom txhob muaj me nyuam lawm xwb, es koj xav aim kuv li cas los kav tsij los aim. Ces niam tij hais no na yom. Ces kuv tias yog ntawd ces ua los ua xwb. Yog li ntawd kuv tsis txawj sib aim ces niam tij thiaj li qhia kuv sib aim na. Niam tij li thiaj li qhia kuv sib aim, aim thaj xub ntiag tag los niam tij tias kom aim thaj pob tw. Aim thaj pob tw tag niam tij kom kuv muab niam tij sab ceg nqa es aim tom sab tav tuaj. Kuv hais rau niam tij tias niam tij, ua no niam ua laib os? Niam tij tias ua laib kawg. Ces niam tij txawj txawj qhia kuv sib ua, kom thaum yuav ua los mus sib nwj sib hniav sib npuav qhov ncauj. Sib npuav qhov ncauj tag es cev tes los mus zuaj niam tij ob lub mis. Zuaj zuaj niam tij ob lub mis, kev zuaj kev noj mis. Thaum no ces niam tij twb muaj me nyuam txiav mis lawm. Kev zuaj mis kev ntxais mis na yom. Thaum no ua no ces ua rau yus txiv neej muaj muaj a loos thiab. Tau kuv ua kam ua no rau niam tij los niam tij hais rau kuv hais tias kuv ruam ruam kuv tsis txawj sib aim, es txawm kuv mus tham hluas nkauj los hluas nkauj tsis nyiam kuv. Mus tham hluas nkauj ces hluas nkauj yeej xav sib aim xwb. Ces yog kuv tsis txawj sib aiv ces kuv mus tham hluas nkauj, tsam kuv tsis txawj aiv hluas nkauj ces hluas nkauj tsis nyiam kuv, es kom xyaum ua niam tij ua ntej. Qhov tseeb tiag yog niam tij xav xav aiv kuv thiab es niam tij txhob txwm dag kuv xwb. Mas niam tij hais cuag ib yam yus mus tham hluas nkauj mus thawj hmo hluas nkauj twb muab paum rau yus ua na yom. Ces niam tij txawm hais ntawd rau kuv ces kuv thiaj xav tias yog ntawd ces cia ua raws ib yam li niam tij hais. Ces niam tij txawm qhia kuv sib aiv los wb sib aiv sib aiv ces niam tij tsis kam los kuv yeej yog aiv li. Kuv mus niam tij aiv tag ib nyuag chim, kuv rov qab mus thov niam tij tias niam tij, kuv rov qab aiv koj ib teg. Niam tij tias es twb aiv tag ne. Tias es aiv tag tsis twb rov qab xav xav aiv dua qau twb tawv lawm. Niam tij rau kuv tias es cas koj yuav ua heev luaj na, tsis yog tias kuv muab rau koj ua koj yuav ua tas li na. Txoj kev sib ua los tsis zoo ua tas li thiab os, tsam niam thiab txiv nkawd pom. Ces kuv tias es niam thiab txiv nkawd twb tsis nyob lawm ne, thaum twg yog nkawd nyob kuv mam tsis nrog koj pw lawm. Niam tij txawm tias ab, ua los ua los mas, xav ua npaum koj na. Kuv rov qab nce hlo rau saum niam tij plab ntag, thau hlo qau nkag nplho niam tij paum. Ces zoo zoo nyob ces niam tij yeej pw tib tug xyab tes xyab taw rau kuv aiv na. Kuv rov qab muab niam tij xoom rau nplij nplij nploj nploj mas ntuj, txoj kev sib ua cas yuav mus zoo nyob tag npaum li no. Kuv txawm muab niam tij aiv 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 lauj. Thaum no ces kuv txawj sib aiv ces kuv xav tias o, kuv txawj sib aiv lawm ces kuv tsis aiv niam tij lauj. Es kuv mus tham hluas nkauj lawm xwb, hluas nkauj mos mos ab thiab cov hluas nkauj tom peb tsev kawm mas twb cov zoo zoo nkauj xwb. Ces kuv los nws yeej uas zoo nraug tsawv thiab na, kuv thiaj tau mus tham hluas nkauj. Kuv tham tau kuv tus me hluas nkauj muaj hnub nyoog li 15 xyoos. Ces mis tab tom pib os, lub me cev tab tom zoo zoo puag ntag. Kuv mus tham tau nws ces ua cas wb nyuam qhuav sib tham thawj hmo xwb ces kuv xav hais tias mus tham hluas nkauj ntshe lawv kam muab rau yus aiv yooj yim na yom. Wb sib tham ces wb sib sib tham nyuag chim ces nws rau kuv hais tias nws los tsis tau muaj hluas nraug, kuv los tsis tau muaj hluas nkauj thiab. Wb txawm sib sib tham nyuag chim ces kuv ua rau nws tias yog li ntawd ces kuv thov ua nws tus hluas nraug zoo zoo. Nws rau kuv tias kam kawg, kuv tias yog koj kam ces muab rau kuv aiv ib teg. Ces nws txawm muab kuv cem tias ntsej muag, ua cas koj saib tsis taus kuv kiag? Koj xav tias kuv yooj yim li ntawd los? Es koj saib tsis taus kuv los yuav tsum saib taus kuv niam kuv txiv thiab. Ua cas koj yuav mus ntxim ntxub thiab ua cas koj mus txaus ntxub tag npaum li koj? Zoo li koj ces kav tsij khiav mus tsev, kuv tsis nyiam ib tug neeg xuab ib yam li koj. Ces nws cia muab kuv cem heev heev, cem ua luj ua liam ua luj liam li lauj. Thaum no ces kuv cia txaj muag thiab. Ces thaum no nws hais rau kuv tias koj puas tawm, koj tsis tawm ces kuv hu kuv niam kuv txiv los ntag vim koj hais lus saib tsis taus kuv lawm. Ces kuv txawm ntshai thiab ces kuv txawm tawm plaws nraum zoov ces kuv txawm khiav los mus tsev lawm. Los mus txog tsev ces kuv txawm ntshai tas zog. Ces lub sij hawm dhau los mus zuj zus kuv thiaj xav hais tias, Ub, hluas nkauj lawv niam pub yus aim cas lauj? Tsuas niam tij, niam tij thiaj pub yus aim xwb ces kav liam lauj. Yus twb tham tham hluas nkauj dhau peb plaub tug no lawm los hluas nkauj twb tsis pub yus aim kiag. Mas cov hluas nkauj kuv tham ces tham ntev kawg ces li ib vas thiv los ob vas thiv ntawd ces kuv twb taij sib ua lawm na yom. Ces lawv tsis kam ces lawv txawm muab kuv cem, lawv muab yus tso kiag lawm. Ces kuv thiaj xav tias, Ub, tham hluas nkauj twb tsis yooj yim kiag, lawv twb tsis pub rau yus ua. Es kav liam niam tij twb pub rau yus ua ces kav liam es yus lam aim niam tij xwb lauj, niam tij los twb tsis zoo aim thiab. Yog li ntawd ces suav hnub suav hmo kuv txawm tab mus nrog niam tij pw na. Yog li ntawd sij hawm thaum kuv niam kuv txiv tseem nyob, es kuv nkag rau hauv niam tij txaj los kuv niam thab niam hais cas rau kuv na yom, kuv niam kuv txiv thab niam hais cas rau kuv. Vim ib txwm thaum uas niam tij nyuam qhuav yug me nyuam ces niam tij yeej nyiam nyiam txib kuv kom kuv nkag los mus zov niam tij me nyuam hauv txaj. Yog li tej niam tij tus me nyuam mas thaum ntej nws nyob nyob hmo ntuj ces niam tij nkees nkees na yom. Niam tij zov zov ib nyuag chim niam tij nkees dhau ces niam tij yeej tsa yus kom yus los mus zov me nyuam tom niam tij txaj, es niam tij pw ib chim na yom. Ces kuv los kuj niaj hnub kawm ntawv xwb. Yog li ntawd kuv tsis tshua sab ces kuv thiaj pab niam tij zov me nyuam. Ho kuv niam thiab kuv txiv ces niaj hnub niaj hnub mus ua teb ces los ces sab sab thiab kuv niam yeej pab pab niam tij zov thiab, tab sis niam tij txawm rau kuv niam tias, Niam, txiv neb twb mus ua teb sab sab los, kav liam, neb kav tsij pw neb. Me ntxawg twb niaj hnub nyob mus kawm ntawv los txog ces los nyob xwb, kav liam me ntxawg mam pab kuv zov. Ces thaum ntawd los kuv yeej tab mus nrog niam tij zov me nyuam hauv niam tij txaj, ces kuv cia li swm mus hauv niam tij txaj na yom. Ces txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob kiag los kuv yeej tab nkag mus niam tij txaj. Ces kuv tab mus thab niam tij tus me nyuam. Kuv lam ua txuj hais lus thab thab niam tij tus me nyuam xwb, tab sis mas kuv ob sab tes ces cev tes rawv mus zuaj niam tij ob lub mis. Kuv lub qhov ncauj lam tuag tuag no rau me nyuam tab sis kuv sab tes ces tas zaj tas zog zuaj niam tij ob lub mis na yom. Ho yus yeej hnov ntsoov yus rab qau ces tawv tawv tas zog. Tab sis thaum kuv niam kuv txiv nkawd nyob ces niam tij tsis pub kuv aim, vim niam tij hais rau kuv hais tias kuv niag nchav nchav es aim ces niam thiab txiv nkawd yeej kawg hnov xwb. Aim ces tsam nrov nplij nplij nploj nploj ces niam thiab txiv nkawd hnov. Ces yog zuaj mis tej sib nwj tej ces kuv yeej tau nwj thiab kawg, kuv yeej tau zuaj mis kawg. Tab sis yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ces kuv yeej tsis tau aim kiag. Ces thaum niam tij tus me nyuam noj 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 mis, niam tij muab txiav mis, niam tij lub mis laus kiag lawm. Niam tij tus me nyuam tsis noj mis lawm ces kuv ho noj mis tog. Txhua txhua hmo txhua txhua zaus thaum kuv niam kuv txiv nkawd tsis nyob tsev lawm, ces kuv yeej mus nrog niam tij pw noj niam tij lub mis thiab zuaj niam tij mis ib hmos ib hmos. Ces niam tij wb yeej pw cuag li yog niam txiv na yom. Wb pw ces thaum twg kuv qaug tawv, kuv taug los kuv rab qau tom pob tw tuaj tsij nkag nplo rau niam tij pob tw, ces muab niam tij aim na yom, niam tij pw ua ntsais, tsij kiag qau tom pob tw tuaj ces kuv yeej tab tshum tab xoom. Ces yog tub hluas thiab mas yus rab qau tawv heev heev tas zog na yom. Yus rab qau tawv heev heev ces kuv ces yog kuv niam lawv tsis nyob ces ib hmo no kuv yeej muab niam tij aim ob teg ob teg. Ho yog tej hmo kuv niam nyob ces kuv tsis tau aim na yom. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus kiag qhov twg ces kuv tab muab niam tij txhom aim. Ces niam tij yeej sib aim tas mus li suav hnub suav hmo. Ces kuv cia muaj muaj siab rau niam tij. Kuv mus kawm ntawv los ua cas kuv xav ntsoov txog txoj kev sib ua xwb kuv cia kawm tsis tau ntawv li lawm ntag. Ces thaum ntej kuv kuj yog tug neeg kawm ntawv keej tsawv thiab na, tab sis mas vim thaum no kuv tiv ua txoj kev sib ua lawm. Twb mus kawm ntawv lawm los ua cas kuv tseem xav ntsoov niam tij xwb. Nco nco niam tij mas twb laj laj tos xib fwb lawb ntawv yog los mus tsev los mus cuag niam tij. Thaum xib fwb lawb ntawv ces kuv los mus txog tsev niam tij nyob tom tsev xwb mas kuv tias niam tij, noj kuv nco koj tiag li. Los tom txaj tom no aim ib teg rau nco koj dhau lawm. Niam tij rau kuv tias ab, cas koj mus dag luaj koj na, txhob hais li koj tsam uas neeg hnov txhob hais nrov nrov. Yog li ntawd niam tij wb txawm pheej sib aim los zoo zoo nyob ces thiab thaum niam tij tsis kam los kuv yeej tab taij ua. Ces niam tij rau kuv tias cas koj yuav ua heev luaj na, txhob ua heev heev thiab. Kuv tias es koj twb tias ua tsis muaj me nyuam ne, ua tsis muaj me nyuam ces tsuas kuv muaj zog ua xwb mos, qau tawv thaum twg ces ua thaum ntawd xwb. Ces hais txog txoj niag kev pim thiab qau ces niam tij wb cia tsis txaj muag li no lawm na. Wb cia li tham lus cuag li yog niam txiv pim thiab qau ces muab thwm tha mab das lawm xwb, tsis yog kev txaj muag rau yus lawm. Ces niam tij pheej sib daj sib deev los mus muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws mus ua teb nrog rau niam tij thiab. Yog li ntawd, txawm muaj ib niag uas tub hluas tuaj mus muab peb tus txiv hlob tus ntxhais deev na yom, ces lawv txawm ntes tau ces lawv txawm mus sib hais plaub. Yog li ntawd hnub ntawd peb mus ua teb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm sib sib tham sib sib piav ces kuv txawm teb hais tias, Ho yuav ua cas niag Hmoob ntawd yuav khaus qau luaj lauj? Es lawv twb ntes tau kiag ntawd los tseem tas zaj tas zog aim thiab, ua cas nws tsis paub ntshai li yom? Ho ntshe niam hlob los niag ntxhais twb tsis teev poom, ntshe nws yeej khaus khaus paum thiab es thiaj muab rau lawv ua. Ces kuv niam muab kuv ntsia khav khav ces kuv txiv teb lawg rau kuv ces kuv txiv muab kuv cem tag nti tam sim ntawd. Ua cas koj yuav tsis txaj muag kiag, koj mus hais tej lus koj dab tsi na? Nim nyob tib tug dub nciab li koj xav tias koj tsis txawj hais tej lus koj thiab. Ua cas mus hais lus xub tag npaum li los? Ua cas tsis txaj muag rau yus niam yus txiv thiab tsis txaj muag rau tej niam tij kiag. Tab sis tej niag lus no ces yog tej niag lus niam tij wb yeej hais, wb yeej muab thwm tha mab das lawm xwb. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv cov laus ces hais txog tej niag pim tej niag qau no ces lawv txawm txaj txaj muag. Lawv tseem txaj txaj muag ces yus hais rau lawv hnov ces lawv cem cem yus. Ho yus cov hluas kuv twb tau aim niam tij lawm. Thaum sij hawm kuv aim niam tij ces niam tij yeej tab hais tej lus hais tias, sib sib zog ntawd thiaj zoo nyob, tsij koj rab qau kom tob tob es thiaj li zoo nyob. Sib sib zog ntawd mas ua cas koj maj mam nthawv ua luaj. Ces niam tij yeej hais hais tej niag lus no rau yus ces yus los yeej swm swm na yom. Yog li ntawd tos nco xwb ces yus thiaj li hais tau lawm ces thiaj li mag kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv cem. Ces twb dhau li ntawd los mus suav hnub suav hmo niam tij wb txoj niag kev hlub cia li zoo zuj zus tuaj. Yog li thaum no kuv txawm deev deev niam tij ces zoo zoo nyob. Mus tham hluas nkauj los yus tseem xiam sij hawm mus tham ntev ntev thiab lawv twb tsis tau pub yus aim kiag. Ces yus laj laj uas tham kom tau aim na yom. Yog yus tham kom tau aim ces yeej yuav siv sij hawm li plaub tsib lub hlis no thiab, es kom lawv ntseeg ntseeg yus siab tias yus hlub lawv tiag tiag thiab lawv thiaj muab pom rau yus aim. Ces yus txawm laj laj tham thiab los siv sij hawm ntev ntev ces yus thiaj xav tias kav liam ua ib siab aim niam tij xwb. Ces txawm dhau li ntawd los mus ces tham cov me hluas nkauj lawv tsis tshua pub yus aim kiag. Aim los txog txij yus tau aim los tseem siv sij hawm thiab. Dhau li ntawd los mus ces kuv txawm mus tham tej me poj nrauj poj ntsuam xwb. Tab sis mas kuv tsis yog tham cov poj nrauj muaj plaub tsib tug me nyuam lawm no yom. Kuv tsuas yog tham cov poj nrauj tseem muaj ib ob tug me nyuam thiab cov poj nrauj hluas hluas xwb. Tej tug ces nyuam qhuav sib yuav twb tsis tau muaj me nyuam ces twb rov qab sib nrauj lawm. Ces kuv tham cov no xwb, cov no yus mus txog ces yus yeej tau aim. Ces kuv txawm tham thiab tham los thaum no ces kuv tiv tej me poj nrauj no mus lawm. Mus thaum twg los tau aim, mus thaum twg los tau aim ces aim zoo zoo nyob thiab. Ces kuv txawm rau niam tij tias, Niam tij, kuv yuav yuav poj niam lawm. Niam tij hais rau kuv tias, Es koj yuav yuav leej twg ntawm, koj twb tsis muaj hluas nkauj ne? Kuv tias kuv yuav yuav tus poj nrauj nyob nram qab zog nrad. Niam tij hais rau kuv tias, Ntuj, yus yog hluas nraug zoo zoo nraug mus yuav poj nrauj xwb ces tsis tag yuav li os. Kuv hais rau niam tij tias, Es kuv nyiam lawm ne. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias, Hluas nraug zoo zoo nraug ib yam yus mus yuav poj nrauj xwb. Ces ntshe yog xiam kuv tiam no na yom, tab sis kuv nyiam tus poj nrauj ntawd heev. Tsis tag li ntawd nws hluas hluas nws qhuav muaj ib tug me nyuam xwb tab sis muaj tus tub ces nws twb muab tso tseg rau nws tus txiv lawm. Nws rov qab los poj nrauj ces nws zoo zoo nkauj nws haib haib na. Kuv mus tham nws ces mus txog ces yeej tau aim txhua txhua zaus. Tej thaum kuv tawm kuv tuaj txog nram zoov xwb ces nws twb tawm tuaj nrog kuv sib aim lawm. Ces nws nyiam nyiam sib aim thiab yom, ces nws yeej muab nws lub paum rau kuv aim tas mus li thiab. Nws txawj txawj sib aim thiab, thaum wb sib aim ces nws tab tuaj saum toj. Ces zoo zoo nyob thiab kuv tso tsis tau nws tseg. Kuv thiaj li txiav txim siab yuav kuv tus me poj niam ntawm no lawm. Kuv yuav kuv tus me poj niam ntawm no, ces suav txij li ntawd kuv thiaj tsis aim niam tij lawm. Ces niam tij yeej nco nco kuv thiab, nco kuv thiab nco tij laug thiab. Tab sis mas thaum no kuv yuav poj niam los lawm ces niam tij kuj ntshai thiab niam tij kuj tsis thab kuv lawm. Dhau li ntawd ces niam tij rov qab hu xov tooj rau tij laug ces niam tij quaj quaj tas zog hais tias niam tij nco tij laug. Tij laug hais rau niam tij hais tias, Koj niam, ib ntus no koj twb tsis nco kuv, koj twb tsis quaj rau kuv kiag lawm. Es yog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua cas rau koj es cas koj ho rov qab quaj quaj? Puas yog lawv ua tsis haum koj siab, los yog hais tias lawv cem koj? Kuv niam tij hais tias, Tsis yog, kuv nco nco koj xwb os. Thaum no ces kuv tij laug hais tias, Koj niam txhob quaj, tshuav peb lub hlis xwb kuv twb los lawm no na yom. Ces kuv tij laug twb mus tau peb lub xyoos lawm na yom. Thaum no kuv twb muaj hnub nyoog yog 18 xyoos ces kuv twb yuav poj niam lawm. Tab sis kuv tus poj niam ces hlob kuv, kuv tus poj niam twb muaj hnub nyoog 22 xyoos. Los vim yog kuv nyiam nws dhau lawm, mus tham nws thaum twg ces tau aim nws thaum ntawd es thiaj muaj muaj siab, thiaj xav hais tias hnub nyoog xwb es kav liam. Txawm hais tias nws ho laus yus me ntsis los tsis ua cas, tsuav yus tau aim nws txhua txhua hnub txhua hmo xwb. Yuav kiag tau nws los txog ces yus xav aim nws li cas los aim, tsis muaj leej twg hais. Ho yog hais tias pheej mus nyiag tham nws li no xwb ces tsam ntes tau ces ho txaj txaj muag thiab nyiag sib aim xwb ces ua tsis txaus kiag. Thiab pheej nco nco nws vim yog aim tsis txaus ces thiaj ua ib siab yuav kuv tus me poj niam los lawm. Yog li ntawd lub sij hawm dhau los mus zuj zus thaum no kuv tij laug los. Kuv tij laug los txog ces peb kuj nyob ua ke na yom. Peb kuj nyob ua ke tau ib nyuag xyoo thiab thaum no kuv poj niam twb muaj ib tug me nyuam lawm. Tij laug thiab niam tij nkawd mam li tawm tsev lawm. Txawm nkawd tawm tsev lawm los tej thaum niam tij wb sib ntsib ces niam tij wb yeej tseem sib siv xaim tas sib sib ua qhov muag. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau li peb lub xyoos thaum no, kuv poj niam wb nyob nyob ua ke ces yus los dhuav nws, nws los dhuav yus lawm thiab. Ces hnub ntawd kuv thiaj li tau mus xyuas nyuj. Xyuas nyuj ces mus txog rau tom tshav nyuj ces niam tij kuj nyob rau tod thiab. Vim lub tshav nyuj no ces peb muaj nyuj tas cais rau ib tog ces peb txawm muab ib tog ntawd coj los mus ua teb os. Ces niam tij kuj nyob tom teb thiab. Mus txog kuv thiaj muab niam tij aim ib teg tom teb. Ces tau ntev kawg lawm tsis tau aim niam tij kiag, zaum no rov qab tau aim niam tij ua cas rov qab zoo nyob npaum li qub. Muab niam tij aim tag teg ntawd ces dhau li ntawd los mus na yom, peb kuj nyob nyob los rau tom qab no kuv tij laug los txog ces nws ho mus kawm tsheb. Nws mus kawm kho tsheb ces thaum no nws kuj kawm tiav lawm, tij laug nkawd ho muaj nyiaj lawm, ces nkawd mus yuav ib qho av nyob hauv nroog. Niam tij thiab tij laug nkawd thiaj li tsis mus nyob rau hauv nroog lawm. Ces niam tij wb txoj me kev niam txiv ib txwm wb tau muaj dhau los, ces wb thiaj li muab xaus tso tseg lawm na yom. Yog li ntawd kuv txoj neej neeg ntawm no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Txoj neej neeg ntawm no kuv ua tsaug ntau ntau rau tus me tij laug uas koj tau xa tuaj. Tseem yog ib txoj me neej neeg zoo zoo thiab. Koj kuj hais tias txoj neej neeg no nws yeej muaj tseeb tshwm sim tiag tiag, es koj thiaj li muab coj tuaj rau kuv tham no na yom, tham rau lub ntiaj teb no mloog, es sawv daws thiaj li paub hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tej yav yus twb xav tsis tau txog luag tej twb muab ua mus dhau lawm. Ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no neeg coob li coob nto phav phav leej xwb, tus yuav ua li cas los yeej muaj tag nrho. Tej zaum ib txhia yuav xav hais tias lam dag xwb yeej tsis muaj tseeb, yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav liam tag npaum no. Tab sis qhia rau nej sawv daws hais tias txoj neej neeg no yeej muaj tseeb tiag, es kuv thiaj li muab coj los mus tham ua kev kawm kev paub kev ceev faj rau peb ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Qhov twg hais tias zoo kawm los peb ho kawm coj mus siv rau peb tus txij tus nkawm, es kom nws ho hlub yus thiab. Ho loj twg kuv ho piav tsis yog tsis zoo no los cia peb txhob muab ntaus nqi es peb muab tso nrog huab nrog cua mus xwb. Ho qhov twg zoo ceev faj los yuav tsum ceev faj ua ntej thaum yus tus poj niam tsis tau mus deev lwm tus na yom. Yuav tsum muab txoj kev hlub txaus txaus rau yus tus me poj niam, yus tus me poj niam nyiam li cas ua li ntawd thiab. Yus tus me txiv nyiam li cas los yuav tsum ua li ntawd thiab es txoj kev niam txiv no na yom, nws thiab yus nyob nyob ua ke. Yog hais tias thaum twg los pheej yus thaj qub, thaum twg los pheej yus thaj qub xwb, es yus tsis txawj siv thaj tshiab kiag, ces kuj ua rau tau tus txiv los kuj dhuav dhuav tus niam, tus niam los kuj dhuav dhuav tus txiv thiab. Yog li ntawd thaum hais tias sib dhuav lawm no yom, ces koj los thiaj xav mus muaj tus tshiab, kuv los thiaj li xav mus sim tus tshiab thiab. Ho yog thaum koj ua leej niam koj muab txoj kev hlub txaus txaus rau koj tus txiv, koj tus txiv nyiam li cas koj ua pub rau nws tag, ces txawm nws xav mus sim tus sab tod nws mus sim kiag ib ob teg los xwb, paub hais tias tus sab tod yeej tsis zoo yeej tsis haib npaum yus poj niam, ces nws thiaj li rov qab ua ib siab los hlub yus. Ho tus txiv los yeej ib yam nkaus thiab na yom. Tsis txhob xav tias poj niam nyob ntsiag to li no poj niam tsis muaj qhua muaj xwm. Qhov tseeb tiag peb ib txhia poj niam, ces peb yeej nyiag nyiag mus noj sab nraud thiab tab sis peb tsis qhia nej xwb. Peb tsis khav theeb li nej vim poj niam khav theeb ces poj niam yuav mag ntaus. Yog li ntawd poj niam tsis zoo khav theeb poj niam thiaj li tsis khav theeb xwb. Ho txiv neej ces txiv neej zoo khav theeb, txiv neej khav theeb tag los poj niam ua tsis tau li cas rau txiv neej. Yog li ntawd peb sawv daws los yuav tsum ceev faj yus tus txij tus nkawm thiab. Yog li ntawd txoj neej neeg no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.